Pulang macam mana nak minta izin pergi ke tandas? Okey, tepuk tangan untuk Firas. If a picture paints 1,000 words, then why can't I paint you? The words will never show the you I've come to know. If a face can launch 1,000 ships, then where am I to go? There's no one home but you. You're all that's left me to. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you'll find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life. I would give it all, I would sacrifice. Don't tell me it's not worth fighting for. I can't help it, there's nothing I want more. You know it's true. Everything I do it for you. Oh yeah. There's no love like your love, and no other could give more love. There's nowhere unless you're there all the time, all the way. Getaki, aha. Oh yo. Look into your heart, Oh, Michael Jackson. Yeah. Okay, Taki. I okay je as long as you gerak je, Taki. Okay. oh, you can't tell me it's not worth trying for. I can't help it, there's nothing I want more. Yeah, I would fight for you. I'd love for you. Walk the world for you. Yeah, I'd die for you. You know it's true. Everything I do, Oh, I do it for you. I
I could start dreaming, but it never ends. As long as you're gone, we may as well pretend I've been dreaming. Straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we be able to keep it this way? But it's easier when it's straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. 'Cause you know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. I'll see you on the street some other time, and all our words would just fall out of line. 'Cause I'm dreaming straight from the heart. So darling, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another start. 'Cause you know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Give it to me. Oh no, oh no, straight from the heart. 'Cause you know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Assalamualaikum. Hai anak-anak murid tahun 6, khususnya buat kelas 6 inspirasi yang saya sayangi. Tahniah cikgu ucapkan kerana anda semua telah berjaya menghabiskan sesi persekolahan sekolah rendah. Semoga lepas ni lebih berjaya dan lebih bersinar, menjadi bermanfaat untuk orang lain. Yang penting jaga solat, jaga iman, jaga Quran, insya-Allah semuanya akan terpelihara. Semoga terus maju jaya. Bye. Tak payah nak jap-jap lah Kasia. Dah habis dah awak tahun 6. Okey, setiap pertemuan pasti akan ada perpisahan. Jadi Ustazah Hidayati doakan semoga anak-anak 6 dinamik sentiasa dalam lindungan dan rahmat Allah, sentiasa berada dalam landasan ilahi, landasan Islam yang sebenar. Kena ingat, bila awak berada di luar sana, cabaran sangat besar dan awak kena pastikan awak pandai menilai sama ada mana yang baik ataupun yang buruk. Ustazah minta maaf seandainya sepanjang 3 tahun kita bersama, Ustazah ada buat salah, Ustazah ada termarah, ada termakan, terkurang mata pelajaran masa untuk mengajar. Ustazah minta maaf banyak-banyak. Halalkan segala-galanya dan insya-Allah Ustazah akan halalkan ilmu yang telah diberi. Jadilah permata, bila di mana kita berada ia akan pasti bersinar. Maafkan, salam sayang, salam ukhuwah dan salam 6 dinamik. Tak tahu nak cakap apa. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Muallimah, selamat menempuh alam sekolah menengah. Minta maaf salah silap, minta maaf kalau ada terkurang waktu yang Muallimah masuk kelas. Muallimah doakan semoga anak-anak 6 dinamik, anak-anak 6 kreatif dan semua anak-anak tahunan berjaya dunia akhirat. Kenang daku dalam doa kalian. Bye. Dah nak tinggalkan sekolah ni ya. Alah, tahniah kerana kamu berjaya menghabiskan alam persekolahan sekolah rendah. Hari ni mungkin hari
akhir kamu berada di sini, tetapi jejak kenangan kamu sentiasa berada di setiap sudut sekolah ni. Teruskan melangkah dengan hati yang berani dan impian yang besar. Di luar sana lagi banyak cabaran yang akan kamu hadapi. Ingat nasihat cikgu, anak yang baik, anak yang mengenang jasa, anak yang berbudi, yang berbakti kepada keluarga, agama, bangsa dan negara. Kalau jumpa cikgu kat luar nanti, jangan sombong walaupun cikgu tahu awak suka tak suka. Maksudlah cikgu kan, kalau cikgu tu rasa bila dah berjaya besok ataupun apa jua bidang yang kamu ceburi, jangan pernah berputus asa. Rezeki tu sudah ditentukan oleh Yang Maha Esa. Okay, bye. Padanan kreatif, Bapak mengucapkan selamat maju jaya. InsyaAllah lah korang semua boleh berjaya tanpa Bapak di sisi. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Ucapan ini khas buat murid Amir Vision dan semua murid tahun 6. Jika kamu datang sebagai anak-anak kecil, hari ini kamu akan melangkah ke alam yang lebih dewasa. Bawalah ilmu, akhlak dan kenangan ini sampai bila-bila. Semoga Allah akan merahmati dan memimpin kamu semua ke jalan yang diredai. Yang penting kamu tetap berusaha dan terus berdoa, jangan pernah berputus asa. Nasihat yang terakhir, hablum minallah wa hablum minannas. Jaga hubungan kamu dengan Allah dan jaga hubungan kamu sesama manusia. Akhirul kalam, bitaufiq ma'an najah illa liqa' ma'assalamah. Semoga kamu semua berjaya di dunia dan akhirat. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum untuk semua murid-murid tahun 6 2025, terutamanya Nampo. Cikgu doakan yang terbaik. Semoga kamu semua berjaya dunia akhirat. Thank you. Ku pandang di atas awan, ku lihat bintang melambai. Ku hulur tangan menggapai, tetapi tiada sampai. Ku tahu bintang menunggu, namun apalah dayaku. Ku hanya mampu meratap di dalam ratapan sayu. Bintang jangan kau bersedih, bintang jangan kau menangis. Tiada mampu ku kesana, walau telah direncana. Bintang kau tinggi di atas, ku duduk rendah di bawah. Hidupmu berteman bulan, bukan insan kekurangan. Bintang jangan kau terus begini, nanti malammu tiada bersedih. Kita akan tetap bersama untuk selamanya. Cuma lain suasana. Bintang hentikanlah tangis.
Dan jangan kau terus begini, nanti malammu tiada berseri. Kita akan